mind, I'm always the best. I don't care what the people think. Barbara Matić, najbolja hrvatska džudašica svih vremena, dvostruka je svjetska prvakinja, jednom europska prvakinja. Sudionica je olimpijskih igara u Riju, Tokiju i sada odlazi u Pariz. Pa mislim da je to neki naš dalmatinski dišpet, volimo se dokazati, volimo se pokazati, pogotovo žene u borilačkom sportu. Ne odustajemo, volimo ono što radimo i trud, rad, disciplina svi ovih godina i eto, urodilo je plodom. Meni je judo kroz život donio dosta dobrih stvari. Prvo, znamo da mi u judu moramo dati ruku protivniku i kad pobjedimo i kad izgubimo i kad padnemo trebamo se znati ustati, kažem, dati tu ruku protivniku, čestitati i mislim da je to jedno od bitnijih stvari što trebamo se naučiti u životu, nositi s problemima i sa porazima. Naravno, upoznala puno prijatelja, puno ljudi po svijetu, nove kulture, svašta smo proživjeli, doživjeli. Mislim da smo se kod dica osamostalili puno prije nego svoji vršnjaci i mislim da ima tu puno dobrih stvari, općenito svakog sporta, tako i judo. Pa najviše izbuđenja, pa ne znam, uvijek nekako ti turniri na domaćem terenu imaju neki poseban osjećaj, ali naravno svjetsko prvenstvo je, da ne kažem, olimpijske igre koje su svako 4 godine i taj jedan dan treba biti, sve se poklopi, zvijezde, sportska sreća, da se svi dobro probudili, naspavali, sve nekako, to je isto poseban osjećaj. Evo, nadam se, veselim se zapravo svojim 3. olimpijskim igrama i nadam se što bolje rezultatu. Pa evo, moj judo klub Pujanke je meni stvarno puno pomogao. Ja sam već 20 i nešto godina u istom klubu, znači počela sam trenirati judo u prvom razredu osnovne škole s mojim trenerom, odnosno braćom Vladimirom i Slavkom Preradovićem. Vlado je ostao cijeli život s menom od malih nogu, Slavko je ostao sa malima, a sad se Vladi pridružuje Renato Šunjerga kao moj kondicijski, odnosno fizička priprema. Tu mi on pomaže i njih dva su za mene dobitna kombinacija, što bi se reklo, i evo to rezultati pokazuju. Moja sestra je trenirala judo, svjetska juniorska prvakinja i nakon toga trudna i nije se mogla vratiti. Mislim, mogla se vratiti, ali je rekla da se ne može vratiti na onaj nivo koji bi ona htjela. Tako da je rekla bolje ništa nego bilo šta, tako da je razumijem po tom pitanju. Evo, mali Vito već ima, sad će skoro 6 godina i na putu nam je druga beba, tako da ona je to sretna sa svojom malom obitelji, radi u struci, završila je STOFES u Splitu, tako da dobro je, lijepo je, nije u judu, ali ostvaruje se na ovom drugom dijelu. Pa evo, već je sad prošlo skoro 2 godine pune od tog hrvatskog finala na svjetskom prvenstvu. Pa osjećaj, evo, ja dan danas imam tu sliku u glavi i mislim da to će mi ostati cijeli život, da to nikad neću zaboraviti. Moj polufinale je bilo prije Larinoga i ja sam ušla u finale i gledala sam njenu borbu i ja sam bila stvarno euforija, uopće nisam imala u glavi da ću sad s njom morat boriti tu za 2 sata. Nama je bilo samo euforija da smo obje u finalu i kad je došla u dvoranu za zagravanje gdje mi kao stojimo i čekamo borbe, doslovno je bila trk preko strunjače i zagrlili smo se, treneri i svi fizio, kogod je bio tu, svi smo se veselili i tek poslije je došlo u glavu da se mi sad trebamo boriti i to sve skupa, ali to su bile slatke muke kasnije, kako se kaže. Rekla sam prvo da želim odraditi ove olimpijske igre u Parizu, vidjeti kakav će tu rezultat biti, pa ćemo poslije, sigurno će biti neki dobar odmor i onda ću vidjeti. Ne znam, baš sam rekla da ne želim ništa ni prognozirati, ni najavljivati, doslovno kako se budem osjećala i ako me bude tijelo tilo i tražilo i ako budem to još htjela, onda ću, ako budem imala želje, naravno ću nastaviti, ali ako vidim da sam se zasjetila i da bi to bila samo muka i moranje, kako da to kažem, onda će vjerojatno možda to biti to od mene. Ne, najgore mi je nakon turnira i da to traje danima, nakon nekog uspjeha, ja znam da je to tada i treba biti, to je aktualno i sve, ali ja bi najrađe da mogu svi lipo doći i svi me ispita pitanja, ja svima lipo sve odgovorim, napišu svi intervjue i posnimaju, poslikaju šta imaju, da sam mirna, a ne svaki dan jednog pa drugog pa trećeg i to uvijek budu ista pitanja, da me to umara. Najdraži splitski sportaši, evo iz glave na prvu što me pada na pamet su Ivan Iščević i Blanka Vlašić, nekako
Mislim, pratim sve sportove, ja mislim da svaki sportaš prati sve sportove, navija za svaki sport i stvarno smo podrška jednim drugima, ali eto možda ko svoju mladost nekako su mi njih dvoje ostavili najveći trag. Evo, sjećam se dan danas i tog finala Wimbledona i kad smo gledali i kad me mama na rivu vodila i Blankinih isto tako i olimpijskih svjetskih prvenstava, tako da mislim da eto njih dvoje bi istakla. Privatno jedan dečka, odnosno zaručnika. Planiramo se vjenčati do sljedeće godine, od 2025. Tako da, eto, to je jedino što ima zanimljivo. Na privatnom životu nemamo nikakve druge novosti. Njen zaručnik trenira jiu-jitsu. Je li nekad odmjere snage? On će pobijediti, tako da onda ne hrvamo puno, pa zato odustajem od toga u startu odmah. Završio je isto FESB koji i ja, tu smo se upoznali na fakultetu, radi u struci i rekreativno se bavi jiu-jitsom u Splitu, tako da to mu je neka malo ispušni ventil i čak sam ja bila za to i rekla sam da ide može tamo, ti ja nešto trenira sa strane, malo mu je teretana bila dosadna i ti ja neki boks i tako to, rekla sam nemoj to, dolazit ćeš mi modrice i slomivenih nosova doma, onda kada kaže trenirati jiu, rekla sam super, može, imaš od mene podršku i tako da eto. Guš mu je, ali dobro, rekreativno i uživa u tome. Pa voljela bi ostati na neki način u judu. Ne vidim se kao trener, napravljeno ko Vlado meni sada, da ja putujem i vodim nekog seniora, je planiran neki plan i program treninga kad će šta raditi. Nekako me to trenutno ne zanima, možda za 10 godina kad ovo sve prođe i kad se zaželim toga sve, opet možda uzme neku malu Barbaru i s njom od početka krenem ko što je s menom Vlado, ali o tom potom, ali bih htjela svakako sad ostati na neki dio judu ko neki možda mentoring ili nešto pomagati, ovako već doći na neke zajedničke pripreme, reprezentacije ili nešto, pa ovim curama koje su mlađe, koje bi ostale tu još iza mene, pomogla, šta možda nekad i psihički ako je trema ili nešto, jer prošla sam sve tu turnire, znam kako im je, možda neka granica između trenera i natjecatelja, nešto tu između da pomogne prvenstveno curama, ali naravno, ne znam kako će me muški slušati u tom slučaju, pogotovo ako smo bile kolege, odnosno skupa se natjecali, ali eto, naravno, za cijelu reprezentaciju. Nakon ovoga ljeta i olimpijskih igara u Parizu, ova 30-godišnja judašica ima druge planove. Zasnovati obitelj, a onda odlučiti što i kako dalje sa svojom karijerom.